Mae nacia yn gweithio i wasanaeth cymorth iechyd meddwl. Mae hi'n helpu ei chwsmeriaid gyda materion fel benthyca, diswyddo a gwarchodaeth plant. Nid yw nacia yn gymwys i roi cyngor reoledig, ond mae ganddi wybodaeth gyffredinol, eang, am y cynchorion a gwasanaethau ariannol sydd ar gael, a mae hi yn gallu awgrymu i'w chwsmeriaid edrych i mewn iddynt, yn dibynnu ar ei hamgylchiadau. Hi sy'n gyfrifol am roi gwybodaeth o safon sy'n amserol, perthnasol a chywir, fel bod ei chwsmeriaid yn gallu gwneud dewis gwybodus, ond nid am unrhyw benderfyniad a wnaed yn seiliedig arno. Mae Alistair yn cynghorydd dyled cymwys. Ei rôl yw darparu cyngor addas sy'n galluogi ei gwsmeriaid i reoli ei dylydion. Yn seiliedig ar wybodaeth, amgylchiadau a nodau ariannol ei gwsmer, mae'n argrymell camau gweithredu penodol. Mae ei gwsmeriaid yn cael ei gwarchod gan y gyfraith. Felly mae Alistair yn atebol am ransawdd ac addasrwydd ei gyngor ac unrhyw benderfyniadau a wneir. Ffordd syml o ddweud y gwahaniaeth rhwng arweiniad a chyngor yw mae arweiniad yn awgrymu beth allai cwsmer ei wneud. Mae cyngor yn argymell beth ddylai cwsmer ei wneud.